10ta baji 37 minute. Ruloimon bol peye Bono Biharot, Tobi Minemorot. Dhormo hoda bohu prokare suno ba sunila. Te ikke olo bottoman manobor je obosta, poristiti, ei somossani mulyayon gurinei guri sob khetre dhormo hoda ekkan olode hoi no jai. Te ami ecche Ruloyo, ecche hoite idu aaj porjonto manuchun se age. Manuchunor obosta purbe hoite eno to dega diye oleyo, bottoman porjonto hub olode dukko doja somponno muhurto agon. Ei se dukke milemoro ikke do je ei hone hottun ela, balo dur dur duri jagattun eccho, tomare ecche nohe nohe dan duo, amare habor hingiri, tumi hor hingiri. Te se obosta, mui tomare ama bhikkhu songho pokkottun hi hoi ekkan upohar dibar age. Se upoharani di jebar age, kintu bottomane olode ei dano duon, beje home silo bala. Buddho bhikkhu ba Buddho salamo goron. Kintu odottun bara olode losot no on. Bidai bhante sromono dosna sunili, puno beda ai jong olode salam goron. Sadhu, sadhu, pitti guri paro odeyo. Itte gome dale dike guri para pari no on. Te dokke mile morot suno sale hiju somoy age. Ei dukko mukti nirban pebatte bili ei danor punyo, silor punyo, gyanor punyo, orthat somat bidorson, se uguro, uguro habo ijeb. Te bili se loge ei age gorat bili dukko mukti nirban bor makke lage, jekono ekko porambola mukto ode. Se loge lage bili aro ei 13 prokar dutango alga badala achoron gocche. Dutango punyo bile joto shoktisali obo, tar toto bile dami oro otto bolan mele. Dutango punyogan jotokkan, jottoman nahi hom obo, tar punyo shokti tara nahi hom oi. Hom oi, thik chitto sukkan olode ei Sommok Sombuddhor je suk, onnanno sokol orohodor nahi se suk. Siyen olode jara ugor habo dottun, Srabok Songho bhante dagi tara bujibe. Te ei sei 13 prokar dutango ho, dhyan sadhona ho, ar dhormo hoda sunibatte hiyongot jana, ei dan dibatte olode hoiji hama. Sokol khetre olode ekkan jinis dorkar oi, tar olode shokti, heye sustota, nirog sasto. Ikko mile ba morot ghor giritti jibonot porba peje jum haba jai. Jum haba jeinei je bong bong gaj goccha oide, baj goccha, baj goccha, gaj goccha. Nana peja uja habe. Tar agedi tar age thik gora porede olode petto. Iya, pedo bhat dokke no thebo. Pet puribo, bolan homi ebo. Tai bile muttun sotto jon. Te no paribo, te ham guri no paribo, gungur gungur gocche paribo, odor bara bej ode goi. Ejette bottoman somajjot, ei je mile morot, sagor songsar joga sikkito oyon, ajol nije thogede ini hobor no pang. Ene do beja beji hono, tomattun hono amone do bej sanago noi dong muiyo. Ba jirokko bhante oye, bek bag olode goribo huttun bhante oye. Te beja beji sabi, sabi ni sabi, hodung mone noi jenette. Te tomare hong, ecche Buddho sason rokkakari, ei hiyong committee sobhapoti sompadok hoite onnanno jon, se mane aro dur duranto hoite ba Mujongagor area-t ei jara sroddhaban upasok upasika bile tara Buddho sason rokka gotton, bhante sromon hobor doro dori gotton. Te seno muhurte emon obosta, jigun sroddhaban upasok, sigun bebe osuge dhore. Jigun Buddho sasonot hono rokom sroddhaban upasika hola, sigun bebe rukke bikke, sigun bebe olode osuk. Te se sotto hoda hodo gele, tomar sombhoboto Ei, hub ekkan handonge laibo. Bottomane manuj, ami je dejot bosobas gorir, sei bile Bangladesh. Sei Bangladeshot ami 18 koti jonogonor ba 19 koti jonogonor moddhe, sadharon manjor moddhe, Changma ba Marma, Buddho jat, a hoibo bala, sotkora ijebe hub olode nogonyo. Ei se Changma Buddho jatto, te botton oditi jettoman ekkan suge ela saririk bhabe, sot dhormo gyan no elo, tara ei sot dhormo gyan no thana sotteyo pakkoi ludu pudu guri ela. Ta se sotteyo olode saririk bhabe tara onekta olode susto ela. Setteyo rogi ela, rogi songkha olode hom elo. Hintu bottomane so hospital, oi prai olode udono hure hure lummegi hospital. Khaddo drobbo goda olode adame adame ghore ghore hai hure lummegi. Ei seno muhutte ei manuj joto thagoye oyon, joto sikkito oyon, joto ei unnoto jinis padon, hodo olode manob somaj, somogro manob somaj ikke olode rogi. Poribar bagani ikke bijire sele ikko nirogi manuj, hajaror moddhe ikko nirogi manuj pa jai kina sondeho age. Ei sitte ei age sastho jotno, age nije suge thana, nirogi thana, sob somoi pire jontrona guri guriyo bhikkhu sromon pojjonto tara dudango bali no paron, dhyan guri no paron, susto ta pore. Ei girihi mile morot, tomattun aro susto thagan dorkar. Dukko mukti nirbano hoda hole bottomane no sajibo. Te dhyan sadhona hoda holeyo no sajibo. Age tomar ei somaj bebostattun ei tomare hojoli gorim, ei jeni nahi plain district-o sangskriti ni amar par oye, se sangskriti ni tumi bad do. Hene diba? Te bekkune bad no diba. Hobor pan. Te hedekke sangskriti bad dena? Purbe manuj tomar amar aju piju ba longte piju, tomar amar aju piju purbo purusso jara hinang hoide tengyani jara pini ela, ei nola bej pada pada guri kacholuk agon toyon. Sei manuj ei mon ekka hali sali oi song, simi alu puri heyon, ei mu alu uji heyon, te nana prokar iya ludungottun nigile ye era si puri ne puri bang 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 sabala mari. Ha, jikkat ko, utto ranga sikki goi song horbo heyon. Pet damile heyon ba, thik thake, thik thake, ojomone oi. Pejot pejot payona goro, pele dibattun pune di nigile nigile. Tarar no elo gastric, tarar no elo olode pedo jala pora, no lage hono onyo, oi, boro dhoronor operation otte MBBS doctor toga, iyen tara no lage. Te sekke dane, ha okko no janye manuj, sekke janye elak, te ikke tumi so, onobotta lumogi. Te sekke ekkan dege dong tomare, ek dagor je hoyto obo hodagan. Tomare dege didung semme olode, ei ek mili, sabe matro 18 boyos oye gidi ekko sigon guro. Ei 17 Ingrejit nek loye, 16 Ingrejit nek loye, te 24 Ingreji odegoi, ekko guro olode 18 guri bani, aro olode sijjo ai sibe. Iddur guri. 18. Thakke thakke bara gotte gotte te taba. Ei se milebo, boyos ei 24. Hottoma, hodekke singara obo, bekkun ekkan anaj guri paro. Se mile thakke thakke dege dele dehi, pitto toli pattor, petto bile purai, nakkan purai. Sene sene, pitto toli pattor, nak pitto dangi, hoi dile, ta sikitse gora puribo. Indi tumullo, undi tumullo, sene sene, hissu pholprosu no olo. Te last, oi gelo hi, tinno pojjonto pettot kana guri, pitto hai bile didiye, ekkore pongu se mile. He? Ikke batton pojjonto rani hi no pare. He? Te hi mohapurush, manye sanang guri bhat dibiye. Te ekjono gorot boji tattun hami ano poribo, bad bagi jibonan hingiri bajibo, ije puri soibar. Sitte, ei se rugo hoda. Te bari ikke olode jotil manuj sikkito bej oyon. Te tomare hoi dim bi, pitto tuli pattor, jara nahi no doran, tarattun uttara sola poribo. Pitto tuli pattor honna bajede, agajottun daba daba ene, biman hamla gurinei siguni baje no duon. Te bajede don jode gari gari etton, sigun pitto tuli pattor baje diyegun. Te gariye gariye eje, dogane dogane somi agegi. E sini tui anor, ani ani olode tui mo beda di gora loi di. E sini tui boja ejette. Hi sini? Hadi sojjo. Dege dekke gocche dolle tel, sojjo dolle tel. Hala ek nombor tel. Te nije dekke sen hadi sojjo tel hedekke. Plain district-ottun ede te telan aye dik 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 gore. Ayen ek nombor na, amayen ek nombor. Te ayen itte bej dol, udur budur nadong tara juri mijiye dede, uju guri. Ingrejidi chemical hoi. Ei se jinis manuchchune jokke hadon, ei hadonde aro hi sikkito oyon de. Era maj boda hadon, ret 9:30tai hadon, ret 10:30tai hadon, 10tai hadon, 8tar pore hadon. Je hana hitto somoibo bipodjonok muhurto tara hobor no pan. Sastro medical-o gyan nei, uccho sikkito agon, ei baluk prokare pondika agon, ta sastogan thik ragebar satte oddai gyan nei. Sette hi gora poribo to? Judi sedekkettun baji do sai, tel akkol nei bole singiri hele redo, bad dino, bedar sedar tel hanar mormo, ei pholapol, tor bhuktobhogi obo poribo, pitto tuli pattor obo, ei aro hi, ei to ei adamot ei Liton name ekko ecche, sibeyo fatty liver, fatty otto to iya, tel lola, uju guri tel lo ami ji, tel. Te liver bile sit, Ingrejidi liver. Se liver bot tele bile igo. Te te bile hoi je telan bile iri nw paribo, sen te buji. Te ei fatty liver hoite ekkan hono rog manobotte olode sunyog noi. Te sei khaddo sringkhola olode thik gora porette hi? Te mui tomare sigei dibar olode hojoli gorongge, ei hojoli guri sigei dibar sang. Ei dhoribe no dhoribe toma mon, sajeba mile morot, era ho maj ho, jukti moto. Ba Ponchosil dari tuktak sudur budur guri yo ho, era maj hame. Ba mana mani udo jai guri guriba, tengani uri gejek gejek dodora hame gotona bo sine dena, singiri bile ho. Heba, ei mana mani yo heba. Sen toma mon. Jokke nahi heba jingiri heda ja, era maj, ei sigon sigon doma guri hudibi. Sigon sigon doma guri hudibi, nun, olod, muri. To juronot ja hade gulibi. Guline guli, bagor pada hoite. Duguli gulai, tel no dibi. Tel sara sumot purebede. Dole dale tige tage dibe dibi. Hoito eba, hoito sijebe, do tumaj guri sumo buttun nigilebe. Siyen olode daru, sasto nirapoditte puro daru. Sudu ton bak omuk somuk mije diye diye pile loi jik jik tel loi ranoi. Ek pile rani paribi. Siyen do bipodot pori paroi. Hintu sumobot dile hom heyebe thik, julo hom heyebe. Hintu suge hebe. Ei, te sumobot di hebe, hi era maj. Pile dinei de jik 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 tel dorkar nei. Se bade mo betadi, sadi sola omuk somuk bore phone di nigiledi. Jara nahi majjore phasi don jeda bade. Ei Jomraja sadi don de. Segor. E seba botte jodi thoi thoi segor. Tao sastor pokke upojukto. Bej jodi purin jai di oi. E sebabe hei paribi. E bade elo matra ekkena homo. Sajek ba nana jagattun ecche dukke mile morot, bedona matri, e rugo jontrona matri, bekkunor olode dehor sotru. Ei je sotrubottun baji tha poribo. Ei uporkare jodi ho, lada pada jinis tumi hoi pot pode no tel dinei di, bai no hodo. Prai olode era maj tel dinei di ho. Era maj di ho jodi sumot boro, hittun ei nun olod muris dinei di. Dole dale ei addote he, dabana, dabana hoite no labe. Ei dal saba, o, noi dibo tomare sei fatty liver, ei pittotuli pattor, ei somosto roge sohoje tomare no dhoribo. Te iyen hoi dilo, te aro adame adame, gore gore, prai suno jai, ei liver cancer, ei kidney pattor, hintu doctor ki dujone je visit picche hudo budi tenga horoj goron, ambulance-o bhara jandoi. Huttun ecche tara siyen hobor no pang. Ei rokkan huttun ecche, tomare degei dong. Dogane, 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 dogane je juice-un baneyon bortomane. Bangal, ei Bangal do noi. Iye, ama Bangladeshot sobcheye songkhai besi jara agon. Plain district-o manuj. Ei Sototagan punot tole don, onajjogan madat tullon, uju guri. Dengbajigan madat tullon, sototagan punot tole don. E se sotota punot di okusol mon chitto loi. Dui pana de pagara, sudur budur jokke dibek mije. E tumi Mengoli hoite onnanno amo juj puli jeyo. Mengoli, Denis hoite onnanno juj puli jeyo. Pulibeyo juj puli sumi sebe. Mo hure tuma ki, jokke sen no he peleyo dibi, se pore sen pitto debe dane. Hon mengo juj dibi. Gong padare sudur budur mijelli. E seni 7 Up, RC hoite ek hoda silpo karkhanar juj, Made in Bangladesh lega jiyan thebo, Bangladeshot baneye. Sei juj judi hai, karonan olode, hene hi paribi, logot togot thik thik no poribi, hintu sei phol bhuktobugi o poribo, kidney pattor ode tor baddo obo. Sibettun hene obo, kidney bo borbar lage dede. Modi heye haddor, gondo hul bodi sebede se haddottun iye pattor oye. Nabili, jujjot pattor age, saiye noi. Kidney gun borbar lagede. Ei jujjun motto harap, ei tomare ek jaga man iye hoda hoi dong aro. Ei ikko hugur. Tumi do dekko, sochorachor hugure agon. Ei Honda Bazar adi guri age hugurbo. Ho goi gula dibo doro, bejara pani hom heye do. Gula dibo nigelle ho goi. Jene sene dokke angi hocche gol iye, ang gula dibo hocche gi. Wah, huji oye de. Ekkore heyan dile bol peye oye. Noi do. Ui sur guri hattun pet pura rongot. O eddur ei prai ek bibot parok gurinei indi ek budi, undi ek budi, sagon budi gocche aro sagono malattun suru guri heye guri su hugurbo. E agode solat sigon sagon dolabun nigillegoi, emone hocche pore clear akkiya. Tui agajor dolabo borbo kuno bidire roye. Dulo dulo oye. No sa, bol peye peye de, pret pret gore madi angodotte bol degatte ai. Madi angodotte, indi attanno angudi, thenganno angudi, jero no saredi ekko sil jei, thas guri dulo dulo sagon dolabo lage kuno dolabo di. Sagon dolabo pijedi palle utti go, palle utti, phul sumuri gajo hadabotte raji guri. Sagon iye jal mata hanabo. Bera jei, he no dege ni hokke dora jeyegoi. Te ekko manuj ejer, tor gore gore tora. Ei te pedaba, phal dile alok oi buni, phal dile alok oi. Indi de daba, undi de daba dile alok oi. Te hi guribo? Poran do bada guribo. Ete hi gore ne hi gore? Morong bajong dore de bol dokke tuli do, heng, heng, heng. Palle de noi, iye dok pijede hom noi, kuno borabu boi oichi, saron dola boi oichi, kuno durung mate gelo oi. Te hoi din bajibo se, audor kuno bela hoyecche ta, hoi din bajibo, santi pebo ni ar te. Ei, mile morot, bul no boccho, rang no tullo more de. E sekke, tomare homme hi, e hugurbottun gyan no elo. Ek pura rongot heyi, heyi. Sagon dolabo hek hek gillegoi pagal iya, arla urla guri. Jal pada jumutto. Ar je porinoti, ei bottoman manujo ranga hala, ei jeo sikkito osikkito, hoda hole no sunon, hoda hole no sunon. Ekta diye se iyani han, ei no lagibo sikkito, no lagibo digiri dari, no lagibo omuk somuk mile morot. He, tor dokke kidney un boro laiba, hani beng na jibe, bing hani hani goda danga bora. Ekke dino, songkai hom, iye, Changma Buddho ja. Re, re, hoile se huluk para hele manuj dorkar oye. Te indi jei hole manuj dorkar oye. Ene ho, indi aro, indi undi pit pat pai ekkan le bija bolde pare loi. Bitte manuj dorkar oye. So judi oi kidney pattor ni ene gocche gocche thai. Te har soman lonne har loi hi gorana ase? Te tomar gom ta poribo ne no poribo so? Gom ta poribo. Te nirogi ta poribo. Ta poribo jokke, se duttune hele, ekbar kidney pattor jodi ek polla tor operation gora pore. Te aro poroborti obo, karonan jokke dongso noi, tui hoi polla hana gora hebe. Huguro guno gora obo ikki bara, hoi polla guno gora obo ikki hebe. Te sitte hojoli guri dukke mile moro. Tomar sasto, ei je sonar sitti sigon sigon agon. Se sonar sittigunore tumi hojpo. Hoyottun daro sajjon sajjo mabo hidile goi, ha ma, ha, ha, ha oran ha, aro ha, hoya. Tare aro dal bele uttani dok dok guri sitti jabore pani dibori de pore. Thik je bhikkhu songho nirostro bhabe moitri, moitri loi, Jara poranbola suk otte tara dhormo prochar guribe, poranbola suk otte tara guribe. Sei Buddho bhikkhu'r ontor, sei dukke iya ma babor mon chitto hobor proti jedokke settun bor bej kom noi, patte ase settun ekka bej obode. Ei sei moitri, sei koruna onubhutittun tomare hongotte silpo karkhana juttun ekkena bad di paro kina chesta goccho. Suge ta puribo, se juttun bad di paro kina chesta goccho. Jut, se porobotti aro ei silpo karkhanat baneye biskut, nana prokar biskut bair oyon, biskut bair oyon. Seni hi nago beda mije beda no, ijem nei. Paralysis docche manuccho letto mije daro ijem nei. Sosora bana, hoi molabo, hoi molabo. Mideloi molle degon na, mideloi dole dale mideloi molonde. Mideloi jora no gore, te sat di mola gore, te dola gore de, sigun tara hari huri hajai. Se hoi molagun haja, Bangallor je side doctor jibe nahi tattun, iye, diabetic thebo, tottun diabetic sajuribo. Hepatitis thele hepatitis sajuribo, obosta 12ta bajibo to. Purbe senotte pahari jidukko nirogi ela, bortomane Bangalye hoide mui bej, Changmaye hoide mui bej, iye, rogi piri decche di. Tara rokkani goda ajutte gi ama. Sugor hoda, somotte sugor hodat biji pani hene he, purbe Changmaun gom oyon osugottun. Ikke hitte hospitalot operation gora pore, sanskriti culture-an bodol donde. Tumi judi ei jador, somajor, dejor judi mongol so, hamakkai guri hoda hole sunona ujit. Ki? Pore ei sanskriti ami grohon no goribo, nijo sanskriti ami solibo. Pore ei sanskriti hi? Bana olode jodokkani bad dibar hoda, ei hattuni bad dile obode tomar. Ei pide bandi joto prokar modi hai didin silpo karkhana banadon. Ek, jui, mide horo, hulile gai ar nei de gai, joto prokar jui. Seni bad dile, dui, tin nomborot olode sa doganot sidiye, sulo buji jebak, jen baji gotton. Se baja pora hanar, baja pora hi? Se babe jedokkani je ekkore sa doganottun nigile haiddo ani. Ei tinen judi haiddo bad do, sombhoboto nuo ek jibon ferot peba. Thik mo bekti jibonot godi jeye, sijok Khagrasuri je somoy mui elung, se somoy hono mui santi no pang dehor moddhe. Hiya, sroddhaban upasok bile sroddhaban upasok. U hono to hingje hingji noi. Opur don doi biskut. Nana prokar jar jin sroddha age don doi. He do mottun no akkol nei, tarattun no akkol nei. Ene ene hade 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 dibucche baccha diyo ruji no thai ar. He. Belli pet guru guru guri udi emon obosta. Se bade satara katara lagatar ekkan gom no ode ekkan, ekkan gom no ode ekkan. Ei ikko gom manye jokke ei poramorshoni di sottuno bodollong nuo jibon ferot peyong. Ebar buli perange. Ekkene diye ji doa jikkan bhikkhuye je laron sen gottonat guri pangot jene de ekka edonye utte mor sen manye loi diye pore se obosta. Se jagat ecche ruloi lumong di sa sabek soho pani bodol mot prai 6 keji na hoda oi. Ei pickup-o salanottun toledi sangunedi jam donge hudum guri. Ulle no porong oi do, thiye royonge, emon obosta. Ei, tahole mui susto jibon ferot pade, ebar prai nirogi thang, ikke henya na hoj bhante sohoje hono, no holeyo solibo more ebar. Te, ei tumiyo ferot peba, ei tin prokar haiddo tumi bad do, susto jibon ferot peba, manob somajot thele, ei samajik somaj rokka, dhormo somaj rokka, nije baja, poribar niti rokka, sokol khetre sugi ole, susto thele, aje ruji alo ludu lagan, bong padare bile oi, bong padare oi. Hitte, poribaror moddhe je hono ekko judi dunok bocche osuk ole, monot santi no thai, hoitte battonani, sikke battonani hedung mone no oi. Se dojabo tomatte no edo. Sette no edo. Arokkan hoda, yogale hamot lagede hoda tomare hoi duong. Dojora idu yo hoi duong. Iyot jidukku tumi dhormo hoda suni eccho. Ei ajari no, 500 din no, 100 din no. Lega dai dibo, ei দেখা মাত্র ইহার বাহককে 500 টাকা দিতে বাধ্য থাকিবে। Ei, se sutre, se toka tok tomare hodung sangotte hi, ei purbe Pakistanor je Yahya Khan na honna lageye gi sakkon gaccho, hobal guri di se sakkon gai. Intellector obostha ei je 10 nombor. 10 nombor hundi age podot pore, ei 10 nombor elaka. Je sitrigun de ami paharigun 70, se 70 sitrigun tara pani drum de diban sigunore. Hai guri birul pani nei. Pani oba. Honna hej gocche pani gen? Sakkon gaj hej gocche. Ei se sakkon gajo palagun ikke amar pahariguno de pore. Thik. Siyen olode tara ekke siyen no goron, bhul gocchon. Ei siyenor ulto ikko gaj olode dole dale suk peyon. Sibe nangan olode Lal Chondon. Dodora idu hoi dong, video sele deba. Lal Chondon, mottun besi janiba, dole dale dikke joro bikkano hanjaba aro dole dale mile jiyo goi emboi, tani tani, dole deba. Gul gul pot pada dokke guri deba, ei makke bana dokke dokke pada guri deba, thik se sini loba. Bereba, ei bereba, hono hono dorkare bereba, nursery gun ekkena togeyo mile morot. Nursery se bade Lal Chondon agon kina. Lal Chondon togeba, jokkene peba, ei deganar loge loge sorasori obohoron. Obohoron sino do. Iyen do dage do obohoron noi, tenga dinei di sorasori sottun seret guribade Lal Chondon. Te nejjo mullo hodok, 15 bojor par ole 32 lakh, 30 bojor par ole koti tenga. Bai no ma, somoy nei de. Ei 11ta baji jeyegoi. Somoyan ekkena hada hatti. Ei onnanno hoda babe, ei je ihokale hamot lagede hi, juj bondo gotta, era maj sringkholaboddo bhabe heda, ret no heda, por thakke bhat chacche heda sariballe. Saribatte por thakke heda bhat, ret no heda goi. Ar jodi ei hoda ullo guri, mui jindi jem jem jeo dung sak. Jodi so, te ho, mor hono osubide nei. Hono osubide nei. Ret do bhat chacche jodi thani ani sona bidire ho. Siyot ek prokare pherot peba jibon. Ar era maj jodi sumot di ho, padale puri ho, segi ho. Siyot ek doge pherot peba, dui, ei sa dogano haddo, juj, ar olode ei pide bandi. Iyeni jodi bad do, no sangsritik jugot pherot jeba, susto jibon jabon goriba. Jiyen gotte uccho goribo, bej bini lagot tole hejik lalai guri aja aji gotte uccho goribo de. Nadin pudinne alo ludo ludo, nonei nonei pudo puttun ba daga hade sakke uccho goribo. Orthat suk ta goribo de. Ei kothin sibor upolokke, dhormo hoda bade ihokale suge dagi hoda hoi dilunge tomare. Sottomoy dhormo hoda no rujiye. Te somoy hom, otit bortomane je dhormo ayojon goror, ei Ruloi Mon Bono Biharot jidukku mile morot tubela. Ei idaning je ei biharor moddhe jidukkani poristiti dega di, ei Ingrejidi sanitation hoi, agamudo poribessan, durottun gorba ele, bhikkhu sromon ele, seni ekkena sibodano poredi bhikkhu ar committee manuj milinei mili ekkena temmang goccho, agamudo poribessani hub dol nei obosta. Ei dol nei obosta, siyen tui je hede sa, ei nun loi ha, sak loi ha, hono rokom manai. Kuno bela dege dege agana se munichoro ham noi, se olode setting-e unor ham de. Seni ekkena ijeb goccho gome dale. Benne hom, sombhoboto ini joppai hoi no pare. Te je sroddha loi tumi ecche gum marila, ecche ben buno hoite joto prokar manuj, prai olode Kunduri Padal oi ittu, ei Kunduri Padal sire gor, ei punyo, ei hottor bodole tomar moddhe punyo shoktigan jen orjon olo, sei punyor darai tomar suk ok, ihokale je hodani bortomane holung, abada guri ene, iyeni pale parbe na chesta goccho, jonmo jonmantor suk ok, ekkale alo dululo guri, parami punno guri, jonmo jonmantor guri, nana punyo rasi hame, bekkun olode Buddho dorson dhormo gyan dole dale lab guri, dugottun ajer oda bilinei, ei hodan hoi dinei sej guri dilung, patturu turu.